Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nabila Sinthia, NBS saya 148240080. Pada video kali ini saya akan menunjukkan hasil tugas EA saya pada mata kuliah jaringan komputer. Dimana di video ini saya akan menunjukkan hasil tugasnya konfigurasi jaringan yang saya terapkan pada Cisco Packet Tracer, dimana jaringan yang ditunjukkan itu ada seperti switch, lalu ada router, ada access point, serta ada server dan juga end device. Setiap jaringan dibagi ke beberapa segmen alamat IP, baik ke kabel atau ke nirkabel. Tujuan untuk manajemen jaringan lebih terstruktur atau lebih efisien. Di konfigurasi kali ini, router sebagai gateway atau jembatan sebagai antar jaringan. Agar seluruh jaringan bisa saling berkomunikasi, dijadikanlah konfigurasi antar router antar ke router. Dan di akhir video juga ditunjukkan praktiknya atau pengujiannya untuk memastikan kalau konfigurasi itu berjalan.